mak alian som le thum Piakin bipan Jesu pai hiat lai takin anung zui te khadin ama kyanga Siapa endi ve hi song tum te gol thei ta buanga hi in te thupi thei ngem ngam ma hi achi hi Jesu in hi in lian te khem be namu hiam suang khat tunga suang dang khat pek akichang sa in akinu se ke ding hi avek pi in akichim mang ding hi chi in adong hi piakin pi to akiga sai olive vum tunga Jesu atut lai takin Peter James John le Andrew te in hi te chik chianga piang ding hi hiam tua teng atang tun kim na ding bang lim hong hi ding hiam hong hi lin chi in adong simui hi Jesu in amaute kyanga no te kwa ma in hong khem zo lo na ding in ki kemun keima minin mi tampi hong pai ding a keima in ama ka hi chitel talin mi tampi a khem ding hi gal thu le gal thu thang na za ku changin na pataw nai keun tua bang te apyang pel mo ding ma a hi ai hangin hun be na hi nai lo hi mi nam khat le nam khat ki do ding a gam khat le gam khat a ki do ding hi mun tom ma jin lingin kyal pi atung ding hi hi te khem pe naw so nat ki pat na a hi no te ki ging sa in ompel mo un tua sung vai hom te khota no te hongap ding a synagogue te sunga hong sa ding hi keima hangin kamuk te le kumpi te maya te chi in na ding ding hi minam te khem pe tunga lungdam na thu ki het ma sapel mo ding hi no te hong ki manin thuong ki sit pe pe changin bangka gending hiam chi in ama in lungi mo khol ke yun agending no hiloin khasiang tho hi zo ding a hi manin to hona hong ki pe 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 na gen lelun unaw khat le khat a hi zongin pa in ata a hi zongin si na ding dongin akile hek ting hi anu apa te langa ta te pang dingu a atha sak dingu hi keima hangin mi khem pe in no te hongmuda dingu hi a hi zongin abei dongin akip te ki hon hi ding hi no te in a hom mang sak ki huaina akisai lo namuna ading namu uchangin asim te in theitel ta hen juria gama omte muatunga tayu hen ain khuma omte kwama kumsuk ke hen ahi ke insunga na khatpok la ding in lut ke hen lowa om kwama apon tol pi la ding in cha ke hen naw pai te le naw ngek nei nu mei te a ding in twani te amul kim hoi la ding hi hun phal wi sunga atun lo na ding in thu na nge nun a hangin pasianin leitunga pian sak chi la ki pan tu hundong twa za a om ngei lo le a om ngei non lo ding lungdon na ni te a hi ding hi to pa in twa ni te tom sak lo hi le kwa ma aswak ta zo ke ding hi ai hangin ama in atel sa tel tom te hangin twa ni te atom sak hin zo hi twa hun changin mi khat pe in no te kyanga enun hilaya Chris omhi a hi ke walaya omhi hongchi le ke yun a hangin Chris zote le kamsang zote hongki lang dingu a hi the hi le tel sa te nangon a khem na dingun limte le nalamdang te abol dingu hi to a hi changin kiging sa in omun na khem be apian main konggen kholi ai hangin to lungdon ni te khit changin ni kimyal sak dinga kha atang non ke ding hi van panin aksi te ke sukringa vana omna te kiling sak ding hi tua hunin mi te in mi hing tapa wang lian pi le amin than na to meila ka apai suk amuding hi tua changin ama in ama van chol tak te sol dinga leikiuli te pan leimong te panin van mong te dongin atel sami te akai khom ding hi tu in hi thu te theikung panin na sinun a hiang menga ate asel patin khokha longnai ta hi chi na theu hi toma bangin hina te apiang namu changun kong biang ma dong hongnai ta hi chi na theyun tutak kongge ni na hi chu te khem pe atun hit mateng hi khang mi te abe ke dingu hi van la le amang thang ding hi a hi zongin ka thu amang thang ngei ke ding hi ani a hi zongin a hon na hi zongin kwa main a the ke hi van tunga van sol tak te nangonin a the ke yu hi tapa in zong theilowa a hi zongin pa khat bekin a the hi kiging sa in omun kigal gingun
tua hun chik changin hong tung ding chit na thei keu hi tua in khwazin khia mi khat to ki bang hi ama in anasemte khuta a in na pa ama sap ding cha se sakin kongjing pa kyanga avil gi ge ding avai kha hi tua a hi changin in nei pa atun ki ding hun ni ta khi ding hiam zan kim lai tak hi ding hiam a khwan hi ding hiam phal wak chang hi ding hiam chi thailo na hi manun na vil gi ge un ama thakhatin hong tung vat le I musa a na om lai taku ki tuak sak ke yun note kyanga kungchi bangin akwa ma pe kyanga vilun ka chi hi achi hi